kuko kenshi turatubona ku marezo sociaux hari abantu bacoza igisirikare cyacu ciza cy'u Burundi bikatubabaza twebwe abanyagihugu ati mbega ububare twumva tubabare twebwe abanyagihugu twumva canke ububare abanyagihugu baba bumva nibwo n'abasirikare bari mu gisirikare bumva akazi kiwacu nako kurinda imbibe no kurinda umutekano w'abene gihugu Imana yaduhaye sivyo rero nta mwanya twota tuja twebwe guhangana n'izo mbuga kwishurana n'izo mbuga oya twebwe tubaze karashi tubaze miyaya tubaze gutera amabombe tubaze discipline militaire amateka yabo basirikare batandukanye ndabaha morale abo bigura igihugu bigura amahoro n'umutekano sivyo nariko ndabaha morale kandi navuze ku mapete yose ndavuga ati yari naka kuko jewe uno munsi nimba ndisereja hari abambanjirije hari intwari nyinshi sivyo zambanjirije muri no mwuga wa gisirikare nibo bantu rero nariko ndashimira nibo bantu nariko ndashimira nibo bantu nariko ndatera intege numvisha n'abandi ndababwira ati wewe naho uri naka hari na naka yarenganye yabaye intwari ungerageze wumve yari sereja mwananje ahingerageze gerageze mwabasodamu ungerageze wumve yari yetena mwananje ahingerageze gerageze mwabakodomu gisirikare igisoda caranyoheye nzogikorera ntiziganya cankuye mu buto kingira umuntu izo ngabo z'Uburundi zubahwe mw'abantu abasoda barampimbara. Bonjour mesdames et messieurs, le fond de Abuja Flavor. This is Irebe Media, the one of the best for this industry Abuja Flavor. Chakenya makuru chama kibazanira bishamuvuga muri industry Abuja Flavor. Nkuko tuma tubikora reka tuze dukengurukira Imana. Thank you God for everything done for us in the name of Jesus Christ. Amadusura dukengurukira nabwo yakonze bisamirizi Irebe FM. Mudasibe kudukurikirana misi yose kuri 91 n'ibice 4 novuga mu kiyacimbo hamwe n'ijana n'ibice 2 mu ntara zose zigize igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Namwe bwe mwese mwamudukurikirana kuri Irebe Media nuko nabamwe bari kwaradukurikirana gushika kuri no munsi muri kino kiganiro kuri Irebe Media no kurinda bakengurukire Imana izukwame ibahezagira mwebwe n'imiryango yanyu. Uyu munsi rero ndakubarira ati kuri mugikuna Beni behind the camera ni CK professional no musi 3 behind dufise umutumire wacu witeka no mu brother no mugenzi amaze kuba umuvandimwe twamenyanye kera turamenyanya n'ubu turacamenyana amaze kuba nk'uvuga ne same blood nuvuga uwo dusangiye amaraso dufise karanga mutima kamwe k'abarundi nawe sundi musazwa mu muzi kandi muramukunda na hano kuri Irebe Media ni Sailo Soldier Boy numu artiste militaire asanzwe aririmba indirimbo zo gushigikira ingabo zacu ziza z'igihugu cyacu ciza cyo muri kandi marazi neza yuko atangabo zacu mu gihugu umutekano n'uwo bumeze neza cyane rero novuga Sailo asanzwe akora ico gikorwa ciza cyo kuba mu ngabo zacu ziza z'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi kandi akaba muri bamwe novuga bazankuhaja bazitera intege mu kuririmba mu kuvuga ivyiza vyazo. Rero reka kumbure ndababa umwanya ndamuha umwanya kumbure Sailo baramutse hanyuma cyo twinjira neza mu kiganiro. Sailo salama. Meze neza ndashimukama ndaramukije abarundi bose inshuti n'abagenzi ndaramukije cyane gose abakunzi ba Irebe FM Irebe Media mu giraho muba mwubahwe merci beaucoup ego cyane ndakenguruka kuri support yanyu kumwitaho mukantera kamo ati Sailo Soldier Boy turagukeneye dushobore kwicarana tuyage dutere ryarenga yama yes kuba tamuzi Sailo kubaza ko ari umusore kwibaza ko ari umuntu akiri ku isoko oya uyu munsi ndashobora kumwubahuka ko yari inyambara dafise uyu munsi ndamwubahuka kabisa ndabukubita ama counter attack aze kwihangana wo kwibaza yuko Sailo ari umusore oya habe namba Sailo ngo nturi umusore oya kabisa uri umushinga nahe w'abana bangahe mbo sikera cyane nshinze urugo nakoze mariage muri 2024 kwezi kwa gatanu Imana yarashoboye kumpezagira kuri uno munsi ndumupapa afise ikibondo kimwe wow muhungu wanje yitwa Iteriteka Ntare Ntare bisigura ngo ndi papa Ntare kabisa waravyaye Intare ya asante sana uwo mwuga wahisemo mwiza wo guhesha icubahiro igihugu cyacu ciza cy'u Burundi twizere yuko na Ntare azohava ukurikire kweli
ahubwo niyo ADN burya novuga ko mu bisanzwe umuntu wese arafise ico Imana yamuteguriye ariko jewe ico ndamwipfuriza umwana wiwanje nuko yokwiga amashuri Imana imuzigamye agaheza amashuri hama agatandukira n'ayandi akaja kwiga ivyigwa vya gisirikare byo kurinda igihugu. Nca nibuka mu minsi yahera najewe nkiri mu vyigwa vya gisirikare tubandanya twiga niho hari akaririmbo twakunda kuririmba ngo n'abana tuzovyara bazoba bakomando yo nzobigira nteko natayifungo. Sasa rero no kuvuga yuko uw'Imana uzoronka uwo muhamagaro mu b'Imana izompa sinzomugwanya kabisa, sinzomugwanya ahubwo nzomushigikira kugira nawe atera intambwe abumwe mu ngabo z'igihugu aharanira amahoro n'umutekano ku isi yose. Yes. Novuga nk'utumirira kumbure n'uwundi canke utabitabura neza yumve neza yuko birimwo inkomezi izahe kuba uri umujene canke kuba uri umwe mu bugwaruka wifuza yuko oba mu ngabo z'u Burundi kugira ngo wankoraje na wa wundi mbega birimwo uburyohe ubuhe kuba umusirikare w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Uburyohe bwa mbere burimwo kuba umusirikare hariho umugani bakunda guca ngo ureka kugwanira umweko wa mama wawe bakawutwara urorera kabisa. Umweko udutawure ko ari iki? Umweko wari umuntu uzenya igikwembe. Umweko ni novuga wari nk'umugozi abamama bo ku gatumba bambaza impunzu ziya zimvutano kandi n'ubu urabizi nimba uri umurundi ngira bari kuratahuza abandi ariko basogokuru baca uwo mugani bari bafise kumbure yindi psychology inyegeje muri uwo mugani bariko barumvisha abantu bisigura ngo rero ubaye uri ingabo y'igihugu harimo uburyohe bwinshi budasanzwe. Icambere kimwe uravyumva uzoraba umuntu wese abantu bose nubwo toba yararose amahirwe yo kuba umusirikare ariko ahorana inyota ahora yipfuza ico muhabasi ijya veste code y'igisirikare canke ijya bere akayambara n'umunsi n'umwe canke ni akayifotorezamo n'ifoto nimwe ariko ntibikunda. Iyo ni avantage ya mbere no kuvuga twebwe turafise ico turushije abandi cyane gose kubera ko twahisemwo kugwanira igihugu cacu. Je rero kuba narabihisemwo ndabishimira Imana nkakengurukira cyane gose igisirikare cy'u Burundi FDNB yoyo yambaye hafi kuva mu buto bwanje aho ninjiye ntangura ivyigwa vya gisirikare kugeza kuri no munsi ku nyigisho nziza igisirikare kiduha zo kurinda igihugu cacu. Novuga ko ni byinshi cyane gose iyo umaze kuba umusirikare w'igihugu ni byinshi cyane biryoshe biri mu kuba umusirikare w'igihugu. Mpamagarira n'abandi bajene bose uwo wese afise umuhamagaro yumve yuko ibyo abantu bashobora kumubwira hari abantu bacana intege atari ko biri ko nanje nama nabivuze ibyo abagenzi bambwira nafashe decision ngiye ndiko ndarondera vyangombwa kugira ngo nje gukora ikibazo ca gisirikare beshi baranci intege bakambwira ibina biriya deja ico gihe twebwe niho twari tukiva muri kahise kabi kasenze kaje igihugu ka 2015 scandale 2015 bitagenze neza mu gihugu bigatuma haba icuka kibi. Ico gihe rero urumva ntivyari byorosha abantu umuntu agukunda yumva yuko ugiye kuba umusirikare ugiye gupfa ugiye kuba umupolisi ugiye gupfa ata misi zomara ariko siko biri umuntu wese arafise itariki Imana yamuteguriye yo kubaho imisi yamuteguriye yo kubaho
n'igihe Imana yageneye umuntu azovira muri buno buzima. Rero ntaco tuma utinya ngo sinoba umusirikare w'igihugu oya. Icambere je nkundira abasirikare n'abantu b'umutima w'urukundo. Ica kabiri nkundira abasirikare muri wa mutima w'urukundo barafise ico bita esprit d'équipe bakagira na morale. Kandi ugiye kuraba ikinjana tugeze ko iki kinjana turimwo uravye imibereho y'abantu morale irakenewe cyane gose kabisa. Ego ariko uravuga ati rero winjiye muri periode igoye ya 2015 aho hari ibihuha byinshi, aho abantu benshi bavuga ati yo ugiye mu gipolisi ugiye mu gisirikare sha nta myaka ingahe canke nta mezi angahe uzomara uzoba wapfuye, wabaye nyakwigendera uzobaye umuhisi. Kumbure rero nk'abagomvye kwinjira nko muri ino periode urabizi neza yuko mu karere hari haremaze imisi hari ibibazo, kumbure nabo nyene batera intege iziye kugira ngo bavyumve neza, kuko ravyumva neza yuko ubu gisirikare cyacu cyaragiye gufasha no vuga kugarukana amahoro muri Kongo. Ivyavugwayo no vuga y'ubu bibanye natwo byabavuga amajambo menshi cyane, kumbure atera uruhagarara ruke. Mbega kumbure nk'umujene kumbure kuntatwagwe n'ivyo bihuha umuhanura iki kugira ngo agire nuvuga iyo hangiro nziza yo kubandanya agira objectif yo kuza gupasa ikibazo kugira ngo abe umusirikare? Novuga yuko ufise uwo muhamagaro nuko yotera intambwe akaja mu nzego z'umutekano. Akaja mu nzego z'umutekano si mu gisirikare gusa, meme no mu gipolisi. Abajene barakeneye guhagararira igihugu cabo, sivyo? Kuko mwebwe ibi byose mukora ata musirikare ntavyo muba muri ko murakora kabisa. Kandi misiyo y'umusirikare niyo kurinda umutekano w'abene gihugu n'imbibe igihugu cacu dufise twahawe n'umwami Ntare Rugamba kabisa, sivyo? Kubw'ivyo rero no kuvuga situation ziza ziripasa ukumva ibihuha ibi na biriya siko biba bimeze, siko biba biri. Ariko akenshi ibyo bihuha bizanwa n'abarundi bene wacu probleme. Mbo mu bisanzwe je narakubwiye yuko biragoye kugira abantu bose twumve niko vyategerezwa ko abantu twese twumva ishaka tukabaho dushigikiye igihugu cacu tukarinda amahoro n'umutekano. Ariko habayemwo abatumurongo ivyo nta yindi shwa. Abo bataye umurongo urabahanura ukabakebura, vyanse ukabihoza we ukabandanya kuri target wawe kabisa. Isailo ni kibazo noca nibaza ati mbega nkamwebwe koko kenshi turatubona ku marezo sociaux hari abantu bacyoza igisirikare cyacu ciza cy'u Burundi bikatubabaza twebwe abanyagihugu ati mbega ububare twumva tubabare twebwe abanyagihugu twumva canke ububare abanyagihugu baba bumva nibwo n'abasirikare bari mu gisirikare bumva biba bimeze gute iyo mubonye ku matere nka ziriya? Mu bisanzwe bivugwa n'abarundi bene wacu. Mu bisanzwe ico si kibazo jewe no kwishura, ico si kibazo no kwishura, ico ni kibazo cishurwa n'umuvugizi w'igisirikare nyakubahwa mon general Gaspard Baratuza. Niwe ajejwe, niwe afise uburenganzira bwo kuvugira igisirikare ibi na biriya. Ariko jewe nk'umusirikare nkaba n'umuririmbyi nkaba umupatriote akunda igihugu ciwe ndaguciriye ku mayange. Umuvugizi w'igisirikare yarigeze kuvuga ijambo rimwe kandi ryampimbaye cyane. Yaravuze ati umusirikare w'ukuri ntagwanira ku mbuga kabisa, ntagwanira ku mbuga ngurukana bumenyi, sivyo? Twe turabana n'ahari umuriro akaba ariho tujya kuzimya umuriro kabisa, sivyo? Rero wumve ko abarundi bose bumve ko naho vyogenda gute twebwe ntituraje ishinga n'ivyo wonya ababa ariko baracafuza igihugu igisirikare bobo niko kazi kiwabo kabisa. Natwe akazi kiwacu nako kurinda imbibe no kurinda umutekano w'abene gihugu Imana yaduhaye kabisa, sivyo? Rero nta mwanya twota tuja twebwe guhangana n'izo mbuga kwishurana n'izo mbuga oya. Twebwe tubaze karashi, tubaze miyaya, tubaze gutera amabombe, tubaze discipline militaire kabisa, sivyo? Ubaha abo tujejwe, ubahana apana yuko twe tububahana abo batwubahe
kubahana. Nukuri Imana ibahezagire cyane kuko mukigora neza cyane kuko na kino kiganiro iyo atabamwebwe twakora kino kiganiro atamutekano nta nakimwe cokogwa. Nukuri kabisa igisirikare cyacu ciza cy'u Burundi FDNB yubahwe kabisa murame mutera imbere gose. Merci beaucoup. Ego tugenderana neza ku kindi gisata cy'umuziki kaba Sailo Soldier Boy cyasebye turamutumira uyu munsi urambabira ko ari ibindi noba nagutangujemwo ariko reka ndakuzare mu wundi mwuka nako ati uyu munsi ndakubahuka kabisa. Ego nta yambara wambaye yubashwe nawe wambaye costume ntacyo wigumye. Ego Sailo hari igikorwa werutse gushira ku rubuga rwa YouTube yawe uvuga ati yitwa Ngerageze indirimbo yawe usa n'uririmbo uvuga umusirikare kweri Ngerageze utarashika kure uri umurundi wewe. Ego waruvuze ngo ngerageze wari kuvuga ngerageze nako kantu nari nkeneye kukivugira nabivuze ndabibona ngerageze ngerageze ati rero ni indirimbo uyise Ngerageze kubera iki Ngerageze wagaragara nk'uko uririmbo muri sirikare kubera iki Ngerageze Ego kubera yuko iyo ndirimbo ndayandika icambere kimwe sinzi yuko wigeze ufata umwanya wo kuyumviriza wumve ingene itambika ingene genda iraryoshe ni indirimbo itira morale militaire sivyo ama nkaca mvuga amateka y'abo basirikare batandukanye ndabaha morale abo bigura igihugu bigura amahoro n'umutekano sivyo nariko ndabaha morale kandi navuze ku mapete yose ndavuga ati yari naka kuko je uno munsi nimba ndisereja hari abambanjirije hari intwari nyinshi sivyo zambanjirije muri no mwuga wa gisirikare nibo bantu rero nariko ndashimira nibo bantu nariko ndatera intege numvisha n'abandi ndababwira ati wewe naho uri naka hari na naka yarenganye yabaye intwari ungerageze wumve yari sereja mwananje ahingerageze gerageze mwabasodamu ungerageze wumve yari yetena mwananje ahingerageze gerageze mwabakodomu gisirikare igisoda caranyoheye nzogikorera ntiziganya cankuye mu butoki ngira umuntu izo ngabo z'Uburundi zubahwe mw'abantu abasoda barampimbara. Urumva rero nariko ndatera intege abasirikare bose aho bari mu Burundi kuri tere mu bihugu bitandukanye aho bahanganye n'umwasi kugira ngo bagwane urugamba rwose rushoboka bafise morale. Nico catumye mvuga ati reka nkora ino ndirimbo muri no mudiho kandi ayishiremwo ino message. Uvuze ati ngerageze yari kaporare yari sereja yari ntwazangabo menga yarigeze ariko ubunye siwe ntiwanyumvise neza nakubwiye yuko twebwe baracahari sivyo bangirageze turi beshi sivyo ariko hari abatwitangiye hakuru nariko ndashimangira mvuga kuri izo ntwari zatwitangiye kugira ngo zatanguye imbere kugira ngo FDNB ihagarare imere neza ukiri uno munsi kuko mu buto bwanje yitwa FDNB ntitwa FDNB yitwa FDN mugabo urumva ubu haragiye ko FDNB sivyo rero novuga yuko nta byinshi no sigura kuri ivyo onya ariko indirimbo kujya yumva ni kugiri urumva umudiho wayo iratambika niyo gutera intege abajejwe amahoro n'umutekano gukingira bari mu mpande zose zitandukanye kugira ngo indirimbo nk'izo zibahe morale kuko narakubwiye yuko umusoda wese ahari arangwa na morale cyane gose. Ego timbega feedback iyo ndirimbo imeze gute ko tumeza tugerageje twaraba ku rubuga ni indirimbo isa n'iyimaze amezi 4 sa amezi make ego kandi indirimbo imeze neza cyane je narayicenda yumviriza avuga ati okay feedback y'indirimbo imeze gute mbega abantu asanzwe ariko araha morale bayakiriye gute ndirimbo abona ariko ndaha morale barayakiriye neza barayikunda barampa feedback barambwira ati vraiment komerezaho atubona indirimbo nk'izi zogwira byo duhimbara kuko ni indirimbo
naho wowe uri mu kazi warushe uri kurayumva uza wumva iguteye intege sivyo uza wumva iguteye intege urumva rero guteye intege indirimbo nk'iyo onya iba ari indirimbo nziza kandi yiratiro kabisa nayo mpamvu rero nibaza yuko mu ndirimbo nyinshi ndirimba ahubwo izo ndiko ndagwiza ubu unya cyane ni indirimbo zitambika kandi z'umudiho utambika kandi ziha morale abasirikare bari mu bikorwa bitandukanye naje zikangumiza muri mood yes kirumvikana neza cyane ego duheruka kukubona kuri affiche yuvuga y'umu grand comédien uvuga ni je kubganje no vuga ati nindi etape wowe uri kugera ko mu buzima muri carrière yawe ya music ego wavyakire gute kwibona kuri affiche nk'ijya kuko azoba ari big stage izo biri kubihangange bitandukanye harimo Sadbi harimo ba Kiginge ba Mutima Bande abantu bafise abantu benshi babayoboka novuga babakurikirana novuga nk'aba best influencer urumva ati mbega wavyakire gute kubona novuga kuri rya affiche yabijya bihangana novuga Kiginge Sama Comedy bo mu bisanzwe jewe naranezerewe cyane gose ndanakengurukira cyane gose umu artiste mugenzanje Kiginge Comedy n'umuntu w'umutima umuntu w'umutima rugabo n'umuntu afise ishaka mu byo akora byose afise umutima w'urukundo mu bisanzwe jewe nta nubwo nari namubonye turahura arambwira ati brother bite meze fresh Sairo Soja Boy ndamubwira ati meze fresh ati none wewe uri mubiki naye numvise yuko wari umaze igihe utari mu gihugu cy'u Burundi uri hakurya mu by'amahoro n'umutekano mu butumwa ati none ubu unya ibikorwa byawe bimeze gute ndamubwira ati jewe bimeze neza ndiko ndakora ndafise aho ngeza kandi ndafise naho nipfuza kuzogera atariko ndabona yuko wewe intambwe ugeze ko ukwiriye kuzura dufata mu mugongo twebwe abatarashika ku ntambwe yiwawe kugira ngo natwe ejo aho tuzoba twashitse tuzohore tubikwibukirako kandi tukubaha haje umuntu mwubahira ico yakumariye sivyo acarambwira ati byukuri utaravugana byinshi wewe nzokurondera twongere twicare tuyageko kabisa ntivyatevye mu nyuma ava yuko agenda mu gihugu ca Canada yarandondeye arambwira ati programme nifuza ko izoba imeze ukuntu ati rero ibisigaye genda urindire ibyo rero niho naza mbona ivyo twasezeranye yabishize mu ngiro kabisa ndavuga ati arakoze cyane buryo umuririmbyi yariko araperforminga ahantu hatandukanye niho abantu babonera ubuhinga bw'umuririmbyi bakabonera n'ibikorwa byiwe n'abafanzi biwe bakiyongera abandi bakaryoherwa sivyo rero ndamushimira cyane gose mbonereho n'akanya ko gutumira abarundi bose aho bava bakagera inshuti n'abagenzi mwese yuko atawosiba le 15 août muri Kiginge Sama Comedy ahanyene muri Mercedes officier ndizeye yuko abahora bumva ati mbega Sairo Soja Boy tuguma tumubona ku mbuga mbega arashoboye kabisa canke n'amajambo ni parara aho yuko nzobereka ico nshoboye Sairo nzobereka ico nshoboye mu mwuga wanje bumve n'indirimbo zitandukanye batari bwumve kuri Sairo Soja Boy. Sairo yo ni big stage. Yes ni big stage my friend. Yes hazoba hariho novuga more than yaba fans warusanzwe umenyereye performinga imbere yabo ego ni giki do special bazobona kuri Sairo batari basanzwe bamenyereye babona kuri Sairo ari kuri stage kumbure harabo twari tumaze guhurira mu ma stage atandukanye mato arabaririmbyi benshi twakoranye ama concert muri intérieur mu ntara zo hagati mu gihugu zitari nke barazi ico nshoboye kabisa n'abafanzi barazi ko nshoboye ariko ubu unya nibaza yuko hari byinshi byiyongereye hari ibikorwa byinshi kijya gihe ntari bwasohore ariko no munsi byamaze kuja habona n'ibindi bigire bija habona nibaza yuko benshi bazoba surprise kabisa ego novuga Sairo hariyo bamwe kumbere bataratabura neza yuko muri FDNB hariyo
more talents like harimo ingabire nyinshi rero umubariye ko hari umusirikare aririmba nka Sailo aririmba fresh afise ingabire nk'iyo Sailo afise ngo wapi nta by'abasirikare byo abasirikare turazi ivy'iwabo mu byo kuririmba wapi Sailo ho muntu mubarira gute kugira yumve neza yuko no mu basirikare harimo abantu bazi kuririmba mbo je ikintu ca mbere no babwira abantu benshi ndakunda kubakurugutura mu matwi bumve igisirikare cy'u Burundi FDNB gitwagwa n'abavyeyi ntigitwagwa n'abamenje sivyo kabisa rero iyo umuvyeyi abonye ingabirano y'umwana arakora ibishoboka byose kugira ngo uwo mwana ingabirano yiwe ibandanye ikura igenda neza sivyo mutigute kubera ko jewe uno munsi nimba ngeze aha kuri no ntambwe shobora gukurira kuri stage nini nibihangange nka kigingi Satibi Saturama Bafre novuga yuko nuko batigeze bangwanya ingabirano yanje ngo bayinigire mu menshi ahubwo barampaye impanuro baranshigikira mu bishoboka ukuntu no kwigenza kugira ngo nshobore kugira ku ntambwe ngezeko ubu n'umwaka ugira 8 ugira 9 ndiko ndapambana mu muziki brother ukura kwiza 10 imbuto kandi 10 simike ababizi barabizi Satibi niwe yavuze ati kubaka izina byarangoye hajya arazi struggle yagiye aracamwo nayo mpamvu rero singabirano gusa abaririmba gusa bafata mu mugongo murazi hariho imigwi myinshi y'inkino ndavuga nka muzinga ihurikiyemwo abakina football basket volley hariho abatlete umwe wese kungabirana afise baramufasha kabisa baramufasha bakamudirectinga kugira ngo iyo ngabirano ibiteka ahubwo no kugisirikare cy'u Burundi ni gisirikare kiri novuga kiri special nuvuga Sailo usanzwe uririmba indirimbo ziha morale navuga abasirikare yego kimbega uwo munsi kazo harimo abasivile zoturyohera gute ko ari amakoda amwe mu gisirikare twumva ya kaporale ya ntwazankabo yabande nuvuga za bagenerale hari izo kode ntituzumva ati wewe nk'umufanzi wanje kandi wowe uri umufana wanje wa kera kabisa nuko gusanye n'uri ngumyi ibyo turabisubiramwo uri kuranyumva wewe kuko kuva kera ugikorera kuri Bujahid wewe wari mugenzi twarakorana wari umufanzi wanje kabisa nawe uri muboshimira Benishu Imana guhezagire nawe Imana guhezagire cyane hama uzonyohera gute humura nibaza yuko ntazoririmba urukato sivyo ntituzoba turi muri sport ngo ndirimba urukato ariko ndafise indirimbo nziza zihagize igisirikare zihagize igihugu ndafise n'izindi ndirimbo zitandukanye zo kwiryohera kuko sindirimba muri kategori imwe gusa ndavanga ndaririmba indirimbo zihurukiye mu mico myinshi zirimo impanuro zitandukanye zishobora kugufasha kuryoherwa uriko urajya yawe waruhiye urajya karagu nibaza yuko ntazoba maramazi kabisa inkuru mbarirano irutwa niyo wiboneye rero nimba wumva hari ico ubufise wijijanya mu mutima kuri Sailo Soja Boy welcome muri Kigingi Sama Comedy lo 15 août ama ndabemeze kabisa Sailo novuga dusozera ego umwijambo rimwe utera intege wa wundi yifuza kubera nka Sailo cyangwa kuruta Sailo mu gukurikiza vision nziza gushigikira igihugu yo gukorera igihugu na cyane cyane umusirikare je veux dire no mwijambo rimwe wa wundi ari mu gisirikare afise ka gatima ko kutiserura kugira ngo avuge kiri muri we anovuga agaragaza ingabire yiwe kugira nawe nyene avuge kugira ngo nabo nyene bamufasha gere kuri kuko ndazi hari abasirikare kumbure bibagora ni nkuko twebwe abasivile bitugora kuja kuririmba ngurumva biragora nabo nyene nabantu urumva rero nk'uwo muntu yari bari mu gisirikare nafise iyo ngabire ikumva rero kugira ngo nawe nyene avuge kiri ku mutima kugira ngo nawe nyene asohore iyo ngabire tuyibone kugira ngo tugeze kure kuko uyu munsi arige tuzobona Sailo ageze muri za Bit Awards za Basadbi byarabanani kuko zona Sailo Soja Boy muri FFBF ni FDNB ari baduserukiye yes mu bisanzwe abo bose bafise ingabirano ndabateye intege yuko ubwoba bwo bavamwo bagaserura ingabirano bafise FDNB
n'umuvyeyi niyo yamara kubona ingabirano bafise izobafata mu mugongo mu bishoboka ibereke umwonga uhuma n'ubudahuma aho ni mu gisirikare ego ku munyagihugu rero nawe nyine agomba gukurikira inzira nziza yo gukorera igihugu cyane cyane muri ya service yo kuba nuvuga umusoda ego novuga yuko ndamuteye intege karibu cyane gose aze ateramira amahoro kabisa dufatanye urugamba rwo gukinga imbibe intare rugamba yadusigiye kabisa Benishu sinzi ibihugu wowe umaze kujamwo wewe ariko nagira ndakubwiza ukuri iwanyu ni wanyu kabisa sivyo ego nimba wewe uri umujene umusore w'inguvu nka wewe umugabo nka CK akwije mu mutwe adasara nimba uriho ata mutima ufise wumva yuko wo kwigura igihugu ciwawe Imana yaguhaye no kuvuga uri muri wa mugwi w'abantu twita utuzeze ariko rero sindabipfurije kuba utuzeze nifuza yuko wewe mujene wese ufise nationalité y'igihugu c'u Burundi aho uri hose mu ntara zose zitandukanye yuko wotera intambwe urose ayo mahirwe urose uwo muhamagaro ukaza mu ngabo z'u Burundi dufadikanye urugamba rwo kurinda igihugu cyacu no guharanira amahoro n'umutekano wabene kidafise igisirikare kiri foro ntaco kiba gifise kabisa ariko twe turashima Imana Imana yaduhaye intwari mu gihugu cyacu batwereka umwongo uhuma n'udahuma nukuri Imana ibahezagire cyane gose kabisa asante sana cyane cyane kuri wa wundi ataratahura neza yuko igihugu kimufitiye akamaro y'amagicyoza nawo mubariki uwacoza igihugu urumva ni wo mwuga wiwe je ndafise umwuga wo gukorera igisirikare ndagikunda ndafise n'umwuga wo kuririmba kabisa uwo nawe afise umwuga wo gucafuza igihugu n'igisirikare uwo nakazi kiwe nabandanye erega umwe wese azohembwa n'umwami yakoreye kabisa ukorera shetani azoguhemba ukorera Imana uzoja mu ijuru cyane gose mugabo ndibaza yuko nabone barabona yuko igihugu cy'u Burundi gitekanye cyane gose kandi kirimo abagabo kabisa nizere yuko uwo bagifise agatima wese ko kujagara ntazoroherwa nakuze numva bambarira ngo mu Burundi ngo ntigwitaha oya kirazira ivyo nivyo kuva kuri basokuru bacu mu Burundi ngo ntigwitaha nta ukora mu jisho ry'intare oya ikigucamwo kubiri kabisa Sairo ndagushimire cyane asante sana mama kabisa kumbere bariko baradukurikirana bo babifuza gukurikirana nivuga ibikorwa byawe kuri YouTube mbega kuri YouTube witwa gute kuri YouTube wandika Sairo Soldier Boy imbuga zose nkoresha wandika Sairo Soldier Boy ucundonka byihuse cyane gose ucubona ibikorwa bya Sairo Soldier Boy kabisa Sairo ndagushimire nshimira kandi n'igisirikare cyacu cyiza cy'u Burundi cyo duhaye novuga no mahirwe kukoresha ikiganiro merci beaucoup kumbure iyo bitakunda nje gukundura yitsi ibyo ndabizi cyane gose ego na cyane cyane na mahoro niyo tako turavugana cyane cyane iyo ta mahoro ahari iyo ta mahoro ahari nta na kimwe kigenda neza nta na kimwe gitembera ayo mahoro nayo tuyahabwa n'igisirikare nubu wibaza no mushinga ntaye kigingi yuko yari gutegura concert iri big nk'iyi ata mahoro ibi byose tubikesha mahoro tubikesha intwari z'abasirikare intwari abapolisi abo bose bajejwe amahoro n'umutekano kabisa merci beaucoup ego tubashimire rero namwe mukora dukurikirana novuga kuri YouTube kandi mudasiba kwa mudukurikirana misi yose buri kiganiro cyose dushizeko nukuri tubashimire cyane aho muri hose ku miryango yanyu musanzwe mukomokamwo abasanzwe bafise abana badabafise abakira basiri batere mwese nukuri amahoro y'Imana abane namwe mu byanyu no mu banyu tuzosubira naho gutaha no mu kindi kiganiro ntibagire kugira subscribe ciao